Kuidas seletada sulle oma keelt? Nüüd sama kuuvalgel, allika kaldel. Istun sinu ilusa Indo-Euroopa mehega, suurel sammaldunud soome-ugri kivil. Ajan sinuga poolpaljast, ööhaljast juttu. Tahan väga sulle öelda, kuidas lõhnavad minu keeles männid ja iirised. Kuidas minu keeles vesi üle raudkivide vuliseb ja ritsikad võtavad oma viiulitest viimast. Selle asemel vaikime kinnisilmi, paotades vahete vahel suud mõneks poolpaljaks, ööhaljaks sõnaks. Ei kummagi keeles.